Y estamos con pollito rostizado, la carnita. Aquí estamos. Con Julián, cazador pescador de Rebusiti y Uru, California, con todo. Y allá está la banda, toda la banda, pero andan todos cazando. Así que calculo que en un rato vienen a comer el lunch. Ya se está poniendo fresco. Anoche, bueno, salimos a la 1 de la mañana. Llegamos como a las 5 y algo. Y al amanecer estaba todo lleno de hielo y es muy frío. Así que no tarda en nevar, calculo que la semana que viene. Vamos a ver. Y bueno, hemos visto unos animalitos. Y bueno, ese es el objetivo de encontrar uno bueno. Estamos bien preparados. Ahí tenemos la nave. Aquí tenemos la carpita. Camita. Vamos a ver. Jefe, le voy a filmar su... Mira, esta es la nave del jefe de acá. Saluditos, Julián. Saluditos. Ya saben que es el cazador de Rebusiti. El que manda, ¿ok? Así que bueno, esperemos terminar el video con un buen venado, si Dios quiere. Vamos arriba. Por lo menos esperemos en Dios que sí sea. Vamos arriba. Que tengamos la suerte.